Ia, e muamua ona toe faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o faapena ona papaaao ma alaala i Aotearoa nei. E le gata foi i lea, e faatalofa atu i tupu ma ee i totonu o si o tatou atunuu pele o Samoa. E le gata foi i lea, o i latou o lo o faapena ona maua mai lenei faatatalanoaga i itu e fia o lenei kelope, faatalofa atu le tatou polokalame o le Tivai ma le Tivai Film. Lea foi ua maua le avanoa e faatatalanoa ai nisi o alo pepesi o le tatou atunuu, pei lava ona sa molimauina i vaiaso ua mavae. O lea la o le a toe faaauau i le tatou polokalame i le numera lona 3 pei ona outou silamaimoa mai ai. Ia lea ua matou faatasi ai ma le susuga ia Tivai, o le tatou cameraman o le tatou polokalame, faapea foi ma le susuga ia Tau Stawa, o ia o se tasi o alo pese o le tatou atunuu ua lausilafia i le tatou atunuu, e le gata i Samoa, Niu Sila ae so o se tafa o lenei lalolagi. O lea ua maua le avanoa o le a faatatalanoa ai le susuga ia Tau, e tusa ai foi o le auala na ia tusia ai ana fatuga aua lana tautua pese i le tatou atunuu. Ia, lau susuga T. Ia, faafetai lava i le uso Talifa. Ia, e faatalofa atu le suafa manumalo o tatou Alii, Iesu Keriso, i le paia o si o tatou atunuu Samoa o lo o maimoa mai i le tatou polokalame o Oe ma lau Fatuga. Ia, e pei ona saunoa atu le uso ia Talifa, ia o le afiafi nei, o le isi faaopoopoga o le tatou polokalame episode 3, o le numera 3, lea ua fiafia ai ia maua nei ma Talifa ia, i ma polokalame e faafeiloai le uso foi ia Tau, o tatou sui mo lenei afiafi. Ia, Tau, lafo atu ia i lau susuga e fai sina introduce lau, ia lau susuga i le mamalu o le atunuu, ia, o lo o maimoa mai. Ia, faafetai Tivai, ia, e gata foi i lea o le susuga foi ia Talifa mo le avanoa matagofie i lenei afiafi. Ia, e muamua mea i Matautu Sa, faafetai i le Alii ma Pule faasoifua foi ua maua lenei avanoa e talatalanoa ai foi ia, ma fesiligia foi nisi o tulaga e pei o le o ni fatuga i le mafuaaga foi e ala ai ona tusi lea pese ma o se polokalame matagofie tele ina ia mafai ona ia ona iloa e le mamalu o le atunuu ia, o le a foi le uiga o lea pese ia, a o le a foi le mea lea na tusia, o le a foi lona mafuaaga. Ia, ma e o au o Tau Stowers, ia, ou te malaga mai le afioaga o Satapuala, ia, Faleasiu, Vaimoso, ia, o le isi o nuu ia o Savaii i Lago. Ia, toatele foi ia nai o aiga ma uo foi ma e masani ia o lo o maimoa mai foi i luga o lenei upega tafailagi. Ia, fiafia lava e faailoa lenei auaunaga e faailoa ai foi musika ma tulaga foi o taleni ua foai e le Alii. Ia lava. Faafetai. Ia, malo. O te leaga e le toe i ai lava nisi faamatalaga e fai e pei ona silafia mai e Samoa. Lea ua matou faatasi ma le susuga ia Tau, ia e le toe tau faailoaina lenei alo pese o le tatou atunuu. Pei ona outou silafia i upega tafailagi i luga i le YouTube channel ma tulaga uma i luga o Facebook, o lo o i ai ana fatuga pei ona outou silafia ma outou maimoa ai. Lea la ua maua le avanoa i le afiafi lenei e matou te faatalatalanoa ai, ma te faatalatalanoa ai ma le susuga ia Tivai, le susuga ia Tawa, ia Tau Stawa. Ia, po o le a foi le auala na ia tusia ai ana fatuga, a o le a foi le uiga. Lea la ua matau atu i ia Lita, o lea o le a fesiligia lau susuga e tusa ai foi o fatuga e pei ona e tusia. Ia, o lea ou te vaai atu i le kapese muamua, o le, o le igoa fai mai foi mai. Ah. E mafai ona e saunoa tau a o faafofoga le mamalu o le tatou atunuu po o le a tonu lava le uiga na e tusia ai lenei fatuga, po o se tamaitai, po o se mafutaga mafanafana, ia po o ni mea faaleaiga foi e pei ona silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Ia, foi ai tau. Foi ai. Faafetai. Faafetai mo le faafesili. O le mafuaaga lea ona ou tusia le pese lenei. O se faiga uo a se tasi foi o lau uo, o le alii lea e nofo i Tutuila. Ia, o lana, o lona toalua la, Sa alu e faigaluega. Ia ua fiu si tama lea e faatali lona toalua. Ia ua alu atu lava ma fai ai ma le isi ona toalua. Oi auē. I Tutuila lea? Tutuila. Oh, okay. Fai mai lea o lau uo lea, pe mafai ona ou tusia se pese e faatatau i lana i lona toalua. O manaoga o le uso lea, e manao e toe foi mai lona toalua. Ia, na ou nofonofo lava laia ma ou mafaufau i ni auala e mafai ona fatuina ai le pese, o le faki, a tulaga faapena. Ia, o le mafuaaga na masani ai ma le uso lea o lau taimi o le misiona. Totonu foi o le matou Ekalesia o Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata Ai. Ia, o le mafuaaga lena o le iu ona ou tusia le pese lea o le foi mai. Ia, ona o le si au uo ma lona toalua. Ina ua uma ona faasalalau le pese, ua alu le pese i luga o le YouTube ma maua foi e le uso lea. I le masina na sosoo ai, na toe sosoo ai le mafutaga a le uso lea ma lona toalua. Ona o le faatuga. O lona uiga, ia, ua i ai ai o le tatou, ua i ai ia ai o le tatou faatuga lea. Ia. Malo. A Lifa, ai o le isi fofoga i i o le uso nei ia tau le ua ua toe foi ai le fafine. O le mea pito sili lea na taua aliti, e pei foi o tatou polokalame na mavae atu, e tai foliga tutusa ma le ma le faatuga lea e susuga ia Tau. Ae o le mea sili na taua, o le aoga o le faatuga ina ia toe foi mai ai. Pei ona ou te iloaina, o le auala na tusi ai, pei ona saunoa le alii pese, ma le auala na fati ai le pese, e maua ai loa le agaga o le mea lena, ona mafai lea ona ona goto i le fatu ma lagona o le tagata na se a, pei lava o ni mea na tupu. Ia, a o le i see atu i le tatou musika tau, o le a le, o le a le tausaga na tusi ai le faatuga lea? O le pese lea na tusia i le 2019. Oh. 2019. Ae na, na usuina i le 2020. Oh. Ia sa tele lava se taimi na tau mafaufau ai ni, ni vaega foi. Ia ma o le pese muamua foi lea na tatalaina lau, lau taleni i le faalauiloa. Taleni pese. Taleni pese. I, i fea la na, na, na pue ai lau pese lea tau? Ia, o le isi na vaega, a. Ia o le susuga ia Ese, le DJ Record. Oh, Sa mafai foi ona pueina ai foi lenei pese ma tuufaatasia, ia ma faailoa foi i luga i upega tafailagi, ia ma le YouTube. Malo. Ia. Alif, ai ka kele o pese. Se fesili ai le lilo tau. O o o o i si ufoga malie o le uso ma lona pese foi mai a. Kalusia ua le toe foi le taimi i lona toalua. Ona o le leo tau. Ma le manaia o upu a le pese. Kalusia e lona. Kalusia o le alofa moni. Pei ua taumamafa ai le isi ua masalomia ai ma le alii nei. Ia, o la ua faafofoga mai Samoa, i lenei afiafi, o le susuga ia Tau ma le pese ua faaigoaina Foi Mai. Ia, usi lau faafofoga, o lea o le a tatou faafofoga atu i lana siufofoga matagofie e pei ona lausilafia i lenei afiafi. Ua ao le po e le i maua sa'u mai. matagi e lolo lava mea uma. E tusa lava po o le a. Ae ou te mana'o ta te tae mafuta. Fo'i mai, fo'i mai, la'u pele. Fo'i mai, fo'i mai, la'u pele. Tusa pe, tusa pe, e tae oso lela. Tusa pe, tusa pe, e tae oso lela. Fo'i mai, fo'i mai, la'u pele. Fo'i mai, fo'i mai, la'u pele. Tusa pe, e tae oso lela. Tusa pe, tusa pe, e tae oso lela. Tusa pe, tusa pe, e tae oso lela. Ia, tuufaatasi o tatou au ma se patipati tele mo le susuga ia Tau Sitaoa ma le pese matagofie e pei ona faaigoaina Fo'i Mai. Tau te i e mafai ana e koe faamanino puupuu le faatonuga nei, e pei e suia ai lagona e laka faalogo atu i le pese a aliti. Ae fua la i ai i le mea lea ua tupu i le i sugalii na valavala lea ua toe faakasia. Lona uiga e ese le auala na tusia e le susuga ia Tau le fatuga nei ina ia oo i lagona ma mafaufauga. A e mafai ona e toe faalautele laitiiti lava le fatuga lea Tau ae tatou te le i see atu i le tatou pese lona lua lea e faafofoga ia si o tatou atunuu. Faafetai. O le o upu na ou tusia i le pese a, fai mai manaoga o si au uo lea. Po o a ia mea o la ua tupu i lona toalua i le taimi lenei. Ae manao lava e toe, Toe foi o lona loto ia e toe manao lava e toe fausia le laai. Okay. Ia, o le mafuaaga la lena na ou tusiina ai le upu foi mai, e ui ina e agaleaga, ia, ae o le a le Faagalo afaina, leaga e afaina na mea. Ona o le, o lea foi tatou iloa i le tagata o le matuai alofa moni e Sao. E le faigofie. E le faigofie. Sa. Aga o se isi e leai se foi mai. Alu ma e alu i ai. Ia ma kaulia foi tatou e o le au, aemaise lava Samoa. Pe a fua i le ituaiga mea lea. Na o tulaga e pei ona tatou malamalama e iu i ai le mea lenei. O le isi tulaga tatou mafaufau i ai. A na faapea o au po o se isi o oulua le pupa i le mea lea, e te lua fia mananao e toe foi mai pe. Ia au lava la ia ma lou agaga loto maualalo e tutusa ma au ma si tama. Ae seivagana la oulua. Alii, o au la e uku, e uku lau sulu. Malo, malo. Ia, malo, malo, lau faafofoga mai Samoa i lenei afiafi, le susuga ia Tau Sitaoa ma le pese ua faaigoaina Foi Mai. Ia lea ua outou faafofoga i le mafuaaga na tusia ai e le uso le pese, ia ma e le toe faailoaina. Ia, a o lea o le a tatou see atu i le faatuga lona lua, Aliti. O lea o lo o. E i ai se mea ua ou pau i ai i le amataga o lau polokalame, o lea e le i talanoa mai le uso nei, po o agafea na amata ai lana taleni. Sole, sao sole. O ia lea ua alu sole. Mea, mea, Mae foi le faaiu o le tala. O lea oe ua ola susuga le. E oo i le faaiuga taku fimomoe. E lelei lava la le taimi nei. Ia lea faamaunu e faafofoga mai Samoa. Ia, faafetai mo le avanoa. O le aiga pese, o ou matua ni tagata pese foi. Oi. O lou tama sa pueina lana CD ia Betty Key. Oh, ka mo Betty Key Vaigaga. One man band. Ia, ua na ou ola mai lava o la e e fai pese a lou tinā ma lou tama. Oi. Ia, mo le mea ka ke ala i fo vave ua faalogo atu la e igiigi mai le poaiga i lona moega Tama matua, ma ki sui ki aso ia. Ia, o ka ola foi ka ika ia ka te fia iloa foi ka ka le. Magai. Ia, mo ka whakaikai ia ia. Ia, o tele lava lau taimi, a fai matua e vanga vei afiafi ma lou uso ma lou tuafafine. Ia, na usu le mai lou tikala e usu ai matua pese. Faalogo mai loa lou tama o fai matua pese vea ia. Mai lou tama. Ki ngā kaliga le tou usua fou pese o isi tagata. Ae le kusi ni kou pese. Kusi ni kou pese ma a. O i ngā la na lalaga mai lou mafaufau vea se kalegi e. Maomia a. E mapuai se i faakepa ai lou tama i le mea lea a. Ia, ua alu ai, alu ai ua matua ifo lava ma faaaoga foi i totonu o le lotu le kalegi. A, ua matua o lotu e fai nai vaega faapena e fai activity e faailoa ai lau kalegi ma a. Ia, o se fiafiaga sili lava ia au ua mafai na faaeaina lenei sini. O le mea lea na manao ai si ou tama, si ou tinā faatino pese ma, ia ona o le lima vaivai i na taimi. Sa le mafai ai na, ia a ua oo mai foi i lenei atunuu ma maua faamanuiaga mai le Alii. Faigofie mea uma. Ua faigofie ai ma faalauiloa ai foi ia lenei kalegi. Ia e le o se mea e mimita ai pe, Malo. Ae o se mea e sili ona faafetai i le Alii. Ia, o au foi ma lau ma lau foi faifaipese, ia, e te le soona alu ai le kusi a pese lele i luga, a. Fili, O le mea fili ta lelei. te mafaufau lelei ona e ia faataua foi le i le faafofoga a le mamalu o le atunuu, a. Ia i ai se aoga o faatuga ma e momoli atu ai se aano ai lele. Ia pei o nai vaega na ta te tilotilo ai foi i lenei foi vaitaimi ma le puapuaga i le saosaoa lea ua tatou i ai. Faafetai. Ia, malo tauti. E sau. Malo tauti. Sina faaopoopo atu lava. I nei mea, e ese le manaia o se mea e ta te faataunuuina. A o se miki foi lena nai oka matua, se fiafiaga sili foi lea i matua, lea la ua fai e le uso ia Tau i nai ona matua a. Malo, malo lava Tau. Malo, malo Tau. Ma o se, o se lesona lea Samoa mo le, mo talavou o lo o fuafua e atinae le faatuga o le taleni, o faatuga pese, ia po o so o se mea lava e pei o mo mea o ata pupuu ma tulaga uma faapena. Alu i ai. Ia, alu i ai. Aua le faavaivai. Aua leaga a le tago i ai, ia, e le mafai ona fai se mea pei ona saunoa le susuga ia Tau, amata mai ona tuaa le taleni musika, lea la ua faaauau ai seia oo mai i le aso. Ia, malo faafetai. Lea la a tatou see atu i le fatuga lona lua. Ati, le uso ia Tau, lea o lo o faaigoaina faapea, O oe na fausia i lou ivi. A, sorry. Pei o Atamu ma Eva lea ua saikata malo i le mea lea. Ua matuai mao ku lava mafaufauga o le toeaina. Fausia i lou Fausia i lou ivi. Ia, se i fai sau, sau, sau saunoaga tau le mafuaaga na e tusia ai lenei fatuga, aua o lea ou te vaai atu i le pese lea, pei e ese lava lona igoa mai le tele o pese, a. Pei o lea ua e aumaia se fasi fuaiupu mai totonu o le Afioga Paia a le Atua e tusa o le faaigoaina o lenei fatuga. A, e mafai ona e faalautele taua lea e faafofoga le tatou atunuu faamolemole. Ia, o le o le pese lea e tele lava le mafuaaga ala ai ona ou tusia. A, ou te talitonu foi o le o le mea lea lea e tupu i le taimi lenei. A, taimi o faigaluega i le i le vali se i tulou. Faatoa ou sau lava i inei. Ia, matou o lea e fai le galuega a le isi aiga, a ua ligo le fale. O le aiga lea, e pei lava e ulu tamaloa, i le Le fafine. A. E pei lava e ulu fafine i le aiga lea. So o se mea i lau lava matau i aso ma aso uma. Sure. Faatonuga a le fafine i se tamaloa ae leai ma se tala a le tamaloa. Na o le faigugu. Tautia. Ae sau lava le tamaloa i tua i le mea lea matou te ai mai sala. Pei o pologa le mea. Ei, so. Ta ke faufua se tamaloa fai a. E oo mai la le taimi nei, e le o loa se tamaloaga o gaia ma lona toalua le Le mafua i le pese. Ia, na ou sau loa, e le i, e le i tupu la se mafaufauga ia au e fai se pese i le mea lea. Ae te i ua oo i le isi afiafi ua ou manava mai. Ia e faavesivesi mai loa ia lau kenge a. Ia, nai mea vai, te alo ngai kupu foi ia urua ia. Me singa whalunga wa ngane ai ne se mea bunga ne maku ia. O au ke usita'i e me mai sa. Oh. Ia. O wika loa a. O alu loa i tua o le potu. Ia na kua ua tua o le potu e i ai lau kikala la e. Ei. Ae kaukau. Ia o lako la ia. Mafaufau ai upu o le tusi mai ia ika usu pese. Usu pese. Ia o kagoloa mai lau kikala e loa kākā loa. O upu muamua ia na kau ai lou mafaufau. Ua la na ou ika ona o lou tuoso a. Ei. Ia, o kagoloa kākā salusalu kikala ma ma mafaufau ma tuu ai loa upu ia a. Ia, sau ai ma le faki lea. Ia ou faapea loa, a, e sao lava si mea lea. Sao lava. Ua uma atu lava ma lou ika i lou toalua. A ua faifai atu ai i luga o le pese lea. Ia, o le po lena na tusi ai le pese lea ae faauma i le taeao. Sorry. Manaia. Faauma i totonu o lau galuega. E fai lava lau galuega i totonu o le matou, i le warehouse lea ma ke. Ia, e fai lava ma ou nimo i le isi pito lena, ia, pigipigi ai upu faamau i le telefoni. Ia Ka malologa ou oso i totonu o le taavale la i lau kikala. Igi igi e kau. E le, e le faigofie foi le faiga o nei mea, a. Sao. O le, o le mafuaaga lena o le, o le pese lea. Manaia alii. Pei o le tele o tama ma teine fatu pese a. Pei o le kaaligoligoa o le leva o le po. E fatu ai. Soli, a o le tauso nei, feoai foki i isi, a la e fatu. Ua faamalo tusi faifaigaluega. A foi le mea malie lena. E feoai ifo vaalele la e tusi. O oe na fausia e lou ivi, e pei ona ona saunoa le uso ia Tau, e fai si aoga o le pese lea aua leaga o le mea moni lava o lea e tupu i totonu o aiga aemaise lava tatou Samoa i le taimi lenei. O nisi aiga, ia e le faapea foi o se tala avane ai, e pei e ulu le tina, ia ae o tatou tama, ia pei ua siusiu. Ia a o le fatuga lenei, o lo o momoli mai se feau taua aliti. E le gata i ngā aoga mo pupulaga o le fuaga lea o lo o folifoli faaipoipo, a o tatou ia ua o le i leva ona faaipoipo, ia faapena foi ma oulua ua leva ona faaipoipo. Faaipoipo. Lea? E o le isi vaega, o le isi vaega e alu ai le mafaufau o le pese, e le faapea foi na o le kupa tamaitai e i ai latou faafitauli faapea. Sa, o lelei. E faalogotā foi tatou tama i isi taimi. Tama foi na e fai atu loa uso i le, Ia aua sa ou tau foi i comments a nai isi foi au uo ma a. Fai mai e le o fetaui, aemaise lava la kupa tamaitai i le pese lea. Fai mai e le o fetaui ua pei ua tuuaiina tiga ma a. Ae e i ai le mafuaaga, e i ai le mafuaaga lea na tusi e le faapea ua faaituau ia tatou. Ia e i ai foi tatou vaivaiga ma tatou foi mea sese, ae o se vaega foi lele momoli e totonu o le mea o la e taua. Sao. E pei o se faamalamalamaga lena o le pese. Manaia, malo tau, manaia tele lau fatuga lea, manaia le igoa Ati, e afua i le tulaga tonu e i ai, o lea foi ua saunoa le susuga ia Tau i le uiga moni na tusi ai le pese, ma o le mea moi foi a o lea e tupu, e le gata i tina, ae faapena foi tama, ia ae lelei ona tau, ti e i ai sau faaopoopo. E manaia le tatou pese, e aveifo lea ma se fautuaga i o lo o tupu ai lea mea, a, nai tinā ia e lelei lava le control le aiga, ae fai fuafua, a, aua e i ai le taimi e le itupa lea o tama, e filemu filemu, ae oo loa i le taimi e liu ai. Ko ngā ali foi ngā lele i Samoa. Ua koe. Ia, koe fai fai fuafua. Aua, ma le isi mea, aua taumafai e faama tama i le mea e tonu tagata. O le mea leaga la le mea. Ko ngā mea la. E paliu hawk mai tama i Le mea ngā e ui ai. Ae le mea vaega lea, o la e mea e tomatomai le tagata. Ae fai a si fine ia a le toeaina. Tali le mea o le Tali o le taimi ka ke o le fale mo le uga. O le isi ngā mea ia mafaufau lelei po o fea mea na avatu ai le mea la e ola ai. A foi la le uiga na lea le fesili i o lou ivi na fausia ai oe. Ia o le mea la lena e tatau ona fouka i ai i le tulaga e pei ona i ai lau sila mai mo mai Samoa. Ae lelei ona tatou fai sina malologa puupuu ae o le a tatou ola tatou faalogologo i le pese lea o oe na fausia i lou ivi le susuga ia Tau. ai solo le ula manogi o le fau fautua. Le uso ia Tausitaua ma le pese ua faaigoaina o oe na fausia i lou ivi. Ia ou te manatu Samoa i lenei afiafi i lau faafofoga, a fua i lenei fatuga, o le matuai tele o sona lesona o lo o momoli mai ai i totonu o tatou aiga. E le gata i Niu Sila nei, so o se tafa o le lalolagi o lo o alaala ai Samoa, a o si o tatou atunuu pele i Samoa. Tau, ia se i faaopoopo atili i le fatuga lenei, a o le i tatou see i le tatou pese lona tolu e tusa ai o lea e maimoa mai le mamalu o si o tatou atunuu, e le gata i lea o le susuga ia Ese, ia ma nai tagata foi o si tou aiga o lo o faapena ona sili maimoa mai i le tatou faataitanoaga i lenei afiafi. Ia, faafetai. Se o le vaega lena na tuuina atu muamua tatou pese lea. Ei. O oe na fausia e lou ivi. Sa lagona foi le vaivai foi le tusiina o le pese. Ah, Malo, e le o se malie. mea faigofie E le le faigofie sa. mafaufauina foi upu leitioa foi ia le totamai foi nisi o tama pese tuai ia ua Pe a faaaoga pe e a se isi. faaaoga e se tasi fatuga aemaise fati ma vaega E le faigofie. E le faigofie. Ae o le agaga faafetai i le Alii o manatu foi ma lagona ma mea foi e foai mai e tatou mafai ona faatino ai foi taleni. Ia, atu foi lea, ia, faatalofa atu foi i si ou tamā ma si ou tinā. Ia, o lo o maimoa mai foi i au i Samoa. Oh. Ia, uso foi ma tuafafine. Ia, taitolu foi ma fanau. Foi lea, ia, si ou nuu sa Tapuala. Ia, faamalo, faafetai lagolago foi i musika ma Tapuai. Tapuai foi. Tama fanau. Gata foi lea, ia, faatalofa atu foi i le uso ia Ese. Susuga ia Ese foi o lo o feagai foi ma le pueina ma le tuufaatasia foi o nei pese ma Le faigofie foi le galuega faigofie foi galuega a le uso foi o lo o feagai ai foi, ia, gata foi lea, ia, fesoasoaniga foi a le uso ia Moni, faafetai, ia, mo mea uma. Malo, malo. Le studio ngai kama ia ni a fesoasoani malosi ia tatou nei i Niu Sila. E le faigofie foi galuega a le uso ia Moni ma susuga ia Ese pei ona i ai. Ia, ae Au po kai au kia le sa pese au le faafofoga mai ese mo. Ui a, e le ta te ola. E pue fua. Ia, lau maimoa mai Samoa pei ona tou silasila mai, susuga ia Tau, ia ma le auala na ia tusia ai lenei fatuga e sili ona taua mo i tatou. Ia, o lea, oi, a tatou le i see lava la i le fatuga lona tolu tau faamolemole. O le a le tausaga na tusi ai le fatuga lea? O le 2020. Oh, Tausaga Tolu ua ia pa. Ia, tausaga lea. Ia. Te mai lua kofe malolo. Ia, malo. O le Ma le tatou ti, e se isi mea? E malo le atunuu o le tatou polokalame ia e e le e E le se sa lua. E le se sa lua. Polokalame mo aso uma. Polokalame tala tamaiti, polokalame mo aso nei. Leaga a sasalu, e maomia la le pelaue ma le fusiua. Pelaue ma le fusiua. Ia lona uiga ua lotu. Ua lotu. Ae lelei la le a le talatalanoa faapea, ia. Malo Samoa lau faafofoga mai. Lau Samoa. O lea la a tatou see atu i le fatuga lona tolu o le susuga ia Tausitaoa, pei ona outou silasila maimoa mai. O le pese lea ua faaigoaina, Tali e le Toeaina. Ia, o lea la la a tatou fesiligia le susuga ia Tau. O le a le mafuaaga na tusi ai le fatuga lenei, ae po o le a foi le uiga o lona igoa, Tali e le Toeaina. Po o se toeaina na, po o le a se mea na tupu ai. Po se toeaina na tumau. Ea? Po se toeaina overstay. Ia, tali, e mafai ona e saunoa faalautele le ta fatuga lea faamolemole. Faafetai. Se iloa la e maimoa mai le uso ia Sorry Cap. Ia, Oh. Sorry Cap. Oh. Susuga foi ia Singapi Logavii. Oh. Oh, Napi. Sa le uso ia Penehulu, o i latou ia ona le fatuga lea, le fatuga lea na ae mai le isi vaitaimi o le Kaugalo foi fatuga o le ave pasi ama sopo kako. Oi o. Ai kama ia Ave kusi o. Ave kusi. Ave kusi o. Ale taimi kou a kusi ai pesega. Oi o le ua e kali ai. Au ka ngolo kali le. Kali le koiga. Wae sa kua ia e laualiiga ia. Ia le sopokako ma le Ave pasi. Ave pasi. Ia o kagoloa au ia fai le kali a le koiga. Ia kusa ua maua e le koiga ia ia le aualii ia lea omai lona fafine. Oh. Mo suaga ia a taumafese mai luga musika e le o se vaega le e le o se mea moi o tupu. O mea e vanga kama. Manaia so. Tala ko sa mo suaga. A mea mo o le kupu. Ah. A me sa au sopo kako i kākou sa mo i pasi ngo i kua. Ah. E fiu si fai whakoanga i kau kongeki ma le kengi mai e kalo mai. Ia nga mangua la oe. Ala fai whaali fo sopo kako. Ia mangua la oe e te le aku le kupe ku o sopo kako le kengi ngai rore. Ah, wai wai kau dia kalo ai vave nga nga se i mai kupe pas. Ai por kako po kala mare fasi e ro angoa ula. Le ai kola si po kako sa moa. O le kala nga uwha kako sunga le ama kaka upo kala. Ama whaia o le po. Ai le ai e o le la ua ua saunoa le susuga ia Tau. O le fatuga nei o le tali a le toeaina, ua tali atu le toeaina i le supakako ma le ave pasi e tusa o lona afafine. Manaia foi la le vaega o le fatuga lenei so. E momoli atu ai foi le faamalo i nai uso a Supakako. Ioe. Malo lava i tou susuga uso a Supakako, le fesoasoani i le mamalu o le atunuu i le lauga o faatau. Ae aua naʻi maka oukou i ko Magaia ave pasi. Magaia ave pasi foi. Alaga e malo e Supakako. Ko e faapea le ave pasi. Tali, e le fui le gofo mai koe. Alu e Alu e kalamoe. Ae alu Supakako e ave lana numera e le ave numera e ave pasi. Le ale se se ngomera ko ngala pile la ko ki momonga ia ai oke ia. Ia. Malo ale faalavea au. Ia lau faafofoga mai Samoa, o lea la a fai sina tatou malologa puupuu, ae le a tatou see atu i le musika lea ua faaigoaina Tali a le Toeaina, sa tusia ma usuina e le susuga ia Tausitaoa. Ua ou mauaina lua tusitusiga ma lua upu sole faatosina. Ua manuia solo mai e tagata o olua e tine faitaaga. Ae sili ai loa ona faamutaina ua kokolo mai foʻi loʻu ita. Ou te le manao i se ave pasi Supokako o malefia sikaiki A fafine toʻaga i le aoga I ufai lelei sau faaipoipoga Vaai lelei lua taitoalua Ua ova foʻi le lua matutua A fafine usitai filifili ma le Atua E taʻialaina ai lou soifua. So le uso se i fai fuafua O mea ia e muta i le soifua. Ae talosia e le o iloaina lau fanau ma le matou aiga. Aemaise lau fanau tama ua galo moi e oulua le amataga. Ae aua, aua lava le i toe tuputupu lava so le uso o le upu na ma le tala. Ou te le manao i se ave pasi Tupokako o valefia sikai A fafine toaga i le aoga I ufai lelei sau faaipoipoga Vaai lelei lua taitoalua Ua ova foi le lua matutua A fafine usitai filifili ma le Atua E taialaina ai lou soifua. O au o le tama o le teine lea e te lua pisa ai. A leitioa a sau lou afafine i le tele o aso, e fiu e avatu ai meaai e fia ai. E oo i tupe ou te avatua, e toe togi mai. A o lea ua ou faitau atu i upu o lua tusi, ua lapotopoto ma lapoa lou afafine i meaai ma tupe e te lua tuuina atu i ai. Ae vaai oulua uso, ua lava lena, i te i ua lua le iloa ai se mea. Sorry a, goodbye. Leai, e le o so'u fia ulavale, Ou te pola puipui i lo'u loto i fale. Ou te musu i le tauvalea A fafine o lo'u tiutelea. Ae faamagalo so'u faaletonu O luga lava o lo'u le mautonu. Ae ave lua tupe fafaga lua fanau Talofa ai o fia ai. Ou te le manao i se ave pasi Tupokako o valefia sikai A fafine toaga i le aoga I ufai lelei sau faaipoipoga Vaai lelei lua taitoalua Ua ova foi le lua matutua A fafine usitai filifili ma le Atua E taialaina ai lou soifua. Uso aua ne i toe tuputupu mai. Sailia e le toeaina, goodbye. Mai se tatou patipati tele ma le susuga ia Tau ma le pese o faaigoaina tali a le toeaina. Ia, lea la a tatou see atu le pese lona fa le susuga ia Tausitaoa. O le pese lea, le faaigoaina faapea, e le mafai ona tuuaunoaina i tatou, e pei e foliga o se pese faaleagaga a tatou. Se i fai sau faamatalaga e uiga i lea faatuga o le faafofoga si o tatou atunuu. Ia, faafetai. O le pese na ou avatuina i le taimi o le faamai misela. Oh. O le uiga lena o le pese e le mafai ona tuuaunoaina i tatou. I. Ia, tatou iloa le tele foi o soifua maumau foi o nisi o le fanau ia ma I nisi sao. foi o tagata o le tatou atunuu. I le gā faamai. O le faamai o le misela. Ia, o le uiga tonu lena lea na ou tusia ma faalauiloa loa, ia, o se lagona foi la e tupu ia te au, e lagona alofa i I alo i ma o tatou fanau. tagata, ae o le faamamafaina o le pese, ia, o le manatua lava tatou faavae, e faavae lava tatou i le Atua, e le tuulafoaiina tatou e le Atua. Ia, pei o le O le agaga lena o le pese. Le agaga lena o le pese. Malo. Ia, o lea e o lo o I lea foi vaitaimi pologa o si tatou atunuu, aemaise lava tatou fanau iti i na 2019. A mea o le vave. Oh. A lea la e momoli mai e le faatuga nei, sao lelei lava le uiga o le faatuga nei pei ona saunoa le susuga ia Tau. E le mafai ona tuuaunoaina i tatou e le tatou Tapaau Sili i le Lagi, tusa ai o faalavelave faalenatura ma tulaga uma faapena e pei ona sa lepetia ai si o tatou atunuu o Samoa. Ia la ua toe sologa lelei i le taimi lenei, seia vagana le Koviti, ia a o la e le o afaina tatou. Ia, lau faafofoga mai Samoa, lea o le a tatou tova foe o le tatou polokalame, ae faafofoga mai i le faatuga lenei na tusia e le uso ia Tau e pei ona outou silafia, e le mafai ona tuuaunoaina i tatou, le susuga ia Tau. E le mafai na tuuaunoaina tatou e le tama o lo o soifua. Samoa, e tumau lau faavae. Samoa mo le Atua, le atunuu Samoa. E le mafai na tuuaunoaina tatou e le tama o lo o soifua. Samoa, e tumau lau faavae. Samoa mo le Atua, le Atua mo Samoa. E i ai taimi e tofotofoina o oe ma au lenei olaga, aemaise lava o lou aiga. Ia finagalo malosi lou loto e auauna atu i le Atua, ia onosai i puapuaga. E le mafai na tuuaunoaina tatou e le tama o lo o soifua. Samoa, ia tumau lau faavae. Samoa mo le Atua, le Atua mo Samoa. E le mafai na tuuaunoaina tatou e le tama o lo o soifua. Samoa, ia tumau lau faavae. Samoa mo le Atua, le Atua mo Samoa. Ia tuufaatasi tatou loto ma faalagolago i le matai poto e faamafanafana i lou loto. Nai aiga loto faavauvau, le olaga nei e le tumau, e toe faatasi ai le faavavau. O a faigataatiga o feagai ma Samoa, avatu au aao alofa. O a faigataatiga o feagai ma Samoa, ia avatu au aao, o aao alofa. Samoa, lou atunuu pele, tumau ma faaiteete, o le Atua e silisili ese. Samoa, lou atunuu pele, tumau ma faaiteete, o le Atua e silisili ese. Samoa, e tumau lau faavae, Samoa mo le Atua, le Atua mo Samoa. E le mafai na tuuaulaina, tatou e le tama o loo soifua. E le mafai na tuuaulaina, tatou e le tama o loo soifua. E le mafai ona tuunoaina i tatou. Faatonuga ma le susuga ia Tau. Ti, e i ai sau faaopoopo e. Malo Tau, e le pau lava le, e ese le manaia o mafaufauga o toeaiina nei. Toeaina o toeaiina sao e tama tamaiti. Ese le manaia o mafaufauga i lea foi vaitaimi i si o tatou atunuu, i le pologa sa i ai i lea faamai, a lea ua maua lelei e le uso ia Tau ia le agaga o le agaga o le pese. Ia, o lea e momoli atu ai le agaga faafetai i le susuga ia Tau, e auala na tusia i lenei faatonuga e le gata ina faamafanafana loto si o tatou atunuu i le tulaga e pei ona i ai mafatiaga ua mavae, a o lea foi o lo o avea pea ma lesona aua o lea o lo o tatou i ai i le Koviti i lenei vaitau o le soifuaga. Ia, o lea o le a tatou see atu i le faatonuga lona lima le susuga ia Tau Sitaoa, o lea ua faaigoaina ua taunuu valoaga. A, e le tau fesiligia la le igoa o le pese lea. A, faigofie ia ona malamalama aua e le sese. O mea o le tutupu. O mea o le tutupu. Ae se i se i fai sau saunoaga puupuu alii tau e faatatau i le mafuaaga na e tusia ai lenei faatonuga. O a ni valoaga o e iloa ua taunuu i le taimi lenei? Tau, o le a fai le tusi lea e sau ai le mea i luga o le Tusi Paia? O le tusi o valoaga. Ia, lona uiga la e fiu, lona uiga la e fiu la e sue. Leai, e uma o le Tusi Esoto. O tau aumai se tatou Tusi Paia. E sao ai la le isi loomatua le matou nuu. Fiu e sue le le Iakopo. Ua iloa i tamaiti nei po o ai na sau a. O ko polokalame o ua faailoa le atunuu. E i ai nei le tagata lea o le a comment mai, vaai, A fai kou polokalame ae ua lotea foi le Tusi Paia o le mea lena e le oo i le Komiti e faamalie Leai, e le o lotea, ae fai atu mo le lelei loa sue. E ese le lote, ese le lelei loa sue. A o le mea tonu lava na fai ai le pese lena, o le matuai ou lotea soo lava le Tusi Paia. Ae te tau le manatua. E lote lava ma faitau. Oi, o, lea la e mafua ai le igoa o le pese lea Alita. Taunuu valaga. O le a se mafuaaga o le pese. Ia, o le faamai lea lenei. Pese lena o le Koviti. A. Ia, O lelei silafia ia. foi ia o mea ia leva loia le Tusi Paia. La ua malamalama le aualii la le tusi la e sau ai. Ia, o mea ia e gavaloia. E oo mai faamai, o taua, Mafuie. Mafuie, o mea uma, mala faalenatura. Fai mai o aso nei e gata ai. Sure. E oo mai ai ia. Aso sili ma faigata. Lea loa la ua sau le Koviti. Uso o le isi vaega lea o le valoaga. Ua uma ia tagata popoto ma saienitisi e vai lea ua maua le le vai o le faamai. Me le e momoli ai foi le le faafetai i tatou tama. I tatou tatou tama. O i tatou tama. E le aumai o tatou i nei vaitaimi. O pei o isi augatupulaga na omai nei o i le 1910 a. Ua leva. A lea ua tatou omai i vaitaimi o o o o o pei o le pese a le uso nei. Ua taunuu valoaga a, tusa loa tatou, lea ua tatou i ai Faataunuuga o i senukuli ni o valoaga. Tusa loa tatou e faufautua a. Ia e manaia, o le manaia o le faatuga lenei a le Susuga ia Tali. Pei o se, ia au ia, e pei o se fafagu, aua leaga e, o tatou, pei lava le tasi vaitaimi o noa le na le, o le toatele o tatou, na le inu lava ma eva, ae le o taitai lava ona mafaufau se isi i valoaga ia faataunuu. A lea la ua toe fafagu mai le Susuga ia Tau, le faataunuuga o valoaga e pei ona saunoa le alii pese, o le faamai, ia leaga e le o Koviti lea ua tatou i ai, a ua uma atu mafuie, a alii tau. A lea na oso foi le isi mafuie talu ai nei ia tatou. Ia ma le a foi le igoa o le mea? O le asiosio. Le asiosio lea na oso i Manukau. Le na maliu ai ia. E le o se tsunami. O le asiosio o le mafuie foi le isi taimi le igoa. O le igoaga O le isi igoaga o le asiosio o le mafuie. Mafuie. O le isi vaega i totonu o le pese lena, o le tali o le pese. E aua le kusikusi lima a. Oh. I ngā foi vaitaimi i le vevesi mai o le tatou atunuu fai mai o peia o lale lea ua maua e le Koviti a. Ma le faalumaina. Mo kala lea e feaveai a fai mai peia o Lafai, le aiga o Lafai lea e maua le Koviti. Ai le mo. O pei ua mama ai le tagata vei. O le tali lea o le pese. Na e sau ai le mea na aua le kusikusi lima. A, se fautuaga lea le. Taua tele uso. Ma e momoli atu ai foi le faamalo maua ma le susuga ia Tivai i lau susuga Tai, tusa ai foi o lou tulaga fatufatu ma le atinae o Fatuga, ia aua le se lumanai manuia o le gata i le aiga, fanau, ia ae faapena foi ona maua e si tatou atunuu se lesona. Ia, lea la o le a tatou faia se malologa puupuu Ati. Tako aku, tako aku. Pese lona lima lea ua faaigoaina ua taunuu valoaga, tusia le uso ia Tai. O te pese e momoli te faamalosi au. E le o se mala ae faatupu lagona o mafaufau. Ua taunuu valoaga ma mea na folafola mai. O faailoga ia o le afio faaalua mai. O faailoga ia o le afio faaalua mai. Se faamalosi e le i oo i le gataaga. Se auale faavaivai galue ma taumafai. Se o tofatofaga mea uma e o o mai. O faamai ma mea faalenatura. Ia malamalama i le ola faleagaga. Ia malamalama i le ola faleagaga. Aua le tusi tusilima, vaai lelei lou aiga. Nonofo lelei i le fale, se avanoa lena mo oe ma lou aiga. E faasoa ai i mea faaleagaga. Aua le tusi tusilima, vaai lelei lou aiga. Nonofo lelei i le fale, se avanoa lena mo oe ma lou aiga. E faasoa ai i mea faaleagaga. E faasoa ai i mea faaleagaga. Malo, Malo, malo le fakufaku, malo le faafofoga i lau susuga i le Alii Pese, susuga Tau Sitaoa. Ia, o lea ua maea ona outou faafofoga Samoa i le pese ua faaigoaina ua taunuu valoaga ma o le mea moni o lea e tupu. Faafetai foi i le Alii Pese i lona fatuina o lenei fatuga e le gata ina aoga mo tatou, a o tatou fanau lalovaoa o lo o faapena ona tatou tausia i lenei itula, lenei vaitaimi o le soifuaga sili ona faigata. Ia, o lea ua tatou oo mai, Ti, e i ai sau faaopoopo? O le mea o le faamalo Faamalo ia Samoa o lo o maimoa mai, malo lava le onosai. Faamalo nai kaukagakala. Ko foi ma tatou aiga la e makamaka mai. Ia mo le silafia foi e mamalu o Samoa e lo i Samoa. Ia tatou i Niu Sila, sorry. O lea ou te vaai atu i lau mea fua fua weather lea. Sorry, ua 1% le malulu nei. Ah, ua to'a la le aisa i fafo. Ia, vaai la matua malulu o le mea. Ua faaoso foi le ala tatou faiga. E 1% le malulu ae 2% le mafagifaga le itu. Ia, o le mea la lena e manaomia ona silafia e le mamalu o le tatou atunuu o lo o faapena ona papaaao i Samoa, o Aotearoa nei, ua zero le malulu. Fai lelei latou ofu la e mafagifaga latou. Ioe. Aemaise lava nai tatou mamalu foi o Samoa o lo o faimalaga mai le taimi lenei mai Samoa. Pe afai ua talai faalele. Leai, la e poloka. O mea na le Na o vaafi e o vaafi la ua le taimi nei ia ma helicopter. Ia, lau sila maimoa mai Samoa, o lea ua tini taunuu mai le siui o le tatou polokalame i lenei afiafi i le pese mulimuli ua faaigoaina Tulituli'i. O le mea lenei o le tulituli'i, o le taaloga. Ae se i fai la sau saunoaga tau, o le a le mafuaaga ua e faaigoaina ai lenei fatuga i le taaloga? Faafetai. O le pese lena na usia e lou tama. Oh. Usia e lou tama, ou te ola ifo ua e matua le pese Ua i ai le pese, oh. Usia e lou tama i le 21 ona tausaga. Sole. I le 76. Ia, e leai la ka te le i whangau uma. Fai si. A ua ola nga. Ea? Ua ola nga. O lea la ua 53 e ti. Ua 21. Sole. I Ua leva. 76 na usia e lou tama le pese. I. Ia, sa ua ia le na fai lava pese a lou tama ma lou tina e le i e le i usuina le pese lena. Oh. Ia, ae te ua olo i le isi aso mai lou tama ia. Tago e toe teuteu ae le pese ma Recording. Ma pue loa. Tele lava la o vaega na ou toe Polisia. faaopoopo ai nisi vaega ma ia manatua foi faatuga pese a toeaiina i aso ia e pei e faatele i le lalala ma le Ia, oi ka mamatu e a. Ia o tago ia tuu ai isi taaloga, tele lava o taaloga na i totonu Oh. i le pese ma mea foi sa fai Fai e la aso, tupulaga i la aso. Fai a le kulikuli'i, ia o le pime, i gavea vai le puapua manoo. Ia, ua tele le fia lau ma ko taaloga i totonu o le pese. Ia leaga e le lava le api na tusi ai le. O uiga e lua api atoatoa. Fa api. Sa. Fa api na ko le pese na. Sole. Na kaua tusi ai pe ma le inga so. Ia, ua Ua ola ia. Ua le ofi. I, e mo ki ua ola taaloga nga a. Pei fa o le tala la e sau Tusi Paia ana faapea e ofi. Ia ma ua uma ia. Ua uma uma Tusi ka ai. Sa o sole, o lea ke aliti, o lea ke o lea ke o lea ke vaai atu i le faatuga lea aliti. O lea ua toe fafagu mai e le tuaa o le susuga ia Tau. A, taaloga sa fai la aso. Ia aua ia au ia, ka ke ola ifo loa i ai le mea lea o le gavea. A ou te le iloa la le mea lea o le kukuli'i pe afea ona fai. Ia ma isi lava mau taaloga e le o toe maua i le taimi lenei. A Tau. Ae pei ua avea le faatuga lea ua toe fafagu mai taaloga sa lua faia i le aso. A. Pe ala iloa lou toalua fai le kukuli'i. Ia. Lou toalua. A e leai, aga ma te laiti uma. Ia, lelei lava le tulaga mo ia tau e faailo mai le faiga o le kukuli'i. Ae se e mafai ona e toe faaemoa tasi mai lava le mea lea o le kukuli'i aua leaga e. O lea i totonu o le pese le faatinoina o le a. Ioe, pe tuu faapea lou lima. Ia. Pe kulikuli pe la fai e a pe tatou fai faatasi. Ngā la ia. Pe la leaga e le mafai ona ma faia pe afai ma te le iloa. Leaga e taupio lou lima lea o lea e malu. Ama e kulikuli i, kulikuli i, fogi lou isu o manukai. Oh. Tela e tago taaloga. Oi o le taaloga. A fogi atu la e. I. Ia. Ngā la. Alu loa le atoa fai loa le kuli. Oh. O le o le uiga lena o le mea lea o le taaloga. Tamaiti la aso. Vaai la i ai. Tulaga i la aso. Ae ke iloa, ua galo. Ua galo taaloga nei. A o taaloga nei sa faavae mai ai le tatou atunuu i aso la pe e faalogo atu i tupulaga ia ua uma atu sou alu i gavea pe a oso le masina. Taimi la nei. Faalogo atu ia Alisi o alu kulikuli. Ia, a, o se se pogaivi. A, te le iloa pe galo. E le se i pogaivi le po. Ia, lau mai mua mai Samoa. O lea ua toe fafagu mai le susuga ia Tau, pei ona saunoa le susuga i le Alii Pese, o le fatuga lenei sa tusiina si ona tama, a lea ua mafai ona ia toe teuteuina ma tuufaatasia e ala i le pueina aua lau maimoaga Samoa o taaloga. Ia, ae lelei ona usi lau faafofoga, a lea la a tata atu tatou pese lea fai sina malologa laitiiti e inuinu le kofe. Tamaiti faalogo mai le taaloga lea o le a fai Taaloga o le kulikuli i ma lou leo faai'i Soso mai, soso mai i Faalapotopoto mai i Kulikuli i, kulikuli fogi lou usu e magui Kulikuli i, kulikuli taaloga lea a tamaiti Se auala le vavea e ke le iloa ai o se mea Kuluku mai lou lima e faalala faapea Soso mai, soso mai. COVID-19. Pa mai o se taliga o le ua oso foi o le masiga. E uma lo le kulikuli i paloa ma le kuliga. A e pe o e kikiga iga. E sa lo sulu i luma le koea iga. Kulikuli mai, kulikuli mai o te le toi fia iai. Kulikuli mai, kulikuli mai o te le toi fia iai. Te aua le fai mamango, sa foi lunga o le mango. Ao au ka fao le fale, ai aua le fefe vale. Aua iua fiu su ele isi kolua. Solo mua mai i le au makua. Fai fuafua, fai fuafua, ua maua ai ma lau toalua. Fai fuafua, fai fuafua, ua maua ai ma lau toalua. Se ua maua ku lava ngā aso, i kupulanga ua mavae. Vaai e lasika i lalo kākou sole kuli e lengi se e vae. Ai se i lau mai la le pime a pime pime ko flika ka samona pe fiona will you peace or out. Sele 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 a alu loa oe i tua ua e pe fua ua fai fo'i lou oe toalua. E vale akaaka lo mafua se aua le li. E amaka o le kuliga, e akoa le koaiva, ae gokoa e o le masiga, magimo foi le koeaiga. E se foi le malia nei kuliga, e solomua la makua ma le koeaiga. E fele kou sala, e fele kou sala, o kou e faiaiga. E fele kou sala, e fele kou sala, o kou e faiaiga. E loho matua ua tau pala au vai ua le ngau ngau la au. E solomua mai ia au taunga le au o la whaapaupau. Aua nei toe lafi sisi lau pala au. Ua whaasa uma au tau ma tau whanau. Ua oma foi se, ua oma foi se, le tau le mafaufau. Ua oma foi se, ua oma foi se, le tau le mafaufau. Tasi ma le lua, ua nimo foi lou toalua. Tolu ma le whā, seu foi au fika. Lima ma le ono, soso. Se mokokala mai foi ma le ki apalo. Ua lava ngā mea, ua lava ngā mea, ia ua le fea. Ua lava ngā mea, ua lava ngā mea, ia ua le fea. E manatu e sola, taimi o whainga popo. E matua atu ulelei, ai whai o le popo manoo. Ai whaai ui le mumu whalo. Ke whaalonga aku ia kalinga me ia mala. Ke malaki a pangipangi ai ule whainga popo. Ke malaki a pangipangi ai ule whainga popo. Siufoga ma tonofia o le uso nei ia Taustaoa ma le pese tulituli'i. Aia, ia, faamalo le uso. Ia. O le gou, gou, e i le fasi faitau o le pese lea tau gou faalogo ai. E faapea mai e kuli e leai ni se evae. Ah. E pei o i ngā vee i aso ia e ta te moe ai i lalo. A la le mafuaaga ua ala ai ona e tago koe faamau i lalo le fasi faitauga o le kuli e leai ni se evae. O le mea foi sa ka sau ai. Ua ka maua mai foi le kaloga lea o le kuliga lea. Pime pime le ka maga e pime e manatua o le paemaa le mea. Sole. Faalogo ma le toeaina ma le lomatua i le po pakapaka ku atu le mea. Ala. Sole. Laau lea. Laau lea. E malama ai le taeao ai ua gaui le ao o le Ua leai lomatua. se laau o toe ku. Ia e manatua la, o le tatou aiga ma le isi aiga ma le isi aiga e omai tamaiti e i I vea i luma i tou fale a, faapea o. Ma le ku a le lomatua fono le ua sa la outou toe omai i i. Pei o faamatala a pei o le mea na ua misi e tupulaga i le vaitaimi lenei. E le o maua. E le o maua. E le o maua. I le tatou feola ifo i totonu o si tatou atunuu, a, i mea ia e ta te look forward i le afiafi, a, e ta te look forward i le afiafi le i se i se taimi, a, e ta te look forward ta te alu e taaalo mai isi tamaiti, a, tuaoi, alu atu i le fale o lea ai ai, alu atu e faanoi mai se mea ae alu atu ai ai, a. A o nei la, a, a e toe alu atu i le taimi lenei. A, e so fai a, ko te o kua kua faaeli. A le tala e le fai soa ia so uma fai mai. O le foi faigaluega matou, a le amo lea le uso sau galuega. O sui ia Sui, sui le olaga e pei ona, a lea la e maua le faatoga a le susuga ia Tau, fai mai e kuli e leai ni seevae. A manatua la, o so ia e, a mea o ka pe seevae e fou e le faaaoga la le po. Ae pei e ka moe sipaika pe a ka moe i luga o la. Oh. Kua faaaoga mo alu i maketi. Ioe, maketi apia, ae sau loa e toe tuu lalo e tuu toga o le pusa. Ae mo ua foi mai le fale. Sau le paipa olo mama la ia. E ese le manaia o a i le olaga i le tatou tuputupu ae a e manatua ai foi la ia se afioaga lea o Matatufu i Lotofaga a o le taimi na o fesoasoani Katoliko ai o matua a i na Monday to Friday i po uma o au ma si ou uso lea mai mua mai o John ma te o i le fale o le tuaoi e ma te makamaka i le aka ninja na tasi le TV Monday to Friday a le a le same aka Ae tumu lava. Ua fiafia ia Ae fiafia. Ae vaai la i le suiga loa i lenei veikeni. Taimi la nei, e le o toe, e le o toe faaaoga e pei ona maimoa mai Samoa. E le o toe faaaoga le mea lea o le makamaka TV. Lea. A, o lena. A lea la o le a damage ai la fai le mea ta. Le temple le, a. Ia, le, o le mafaufau. O le fuse. Oh. Fuse o le mafaufau. Sorry. O le conclusion. Ia, pei o le, o suiga na e pei ona tusia e le, e le susuga ia Tau le faatuga lenei Tulituli'i, o taaloga a si o tatou atunuu ua toe faatepa ia i aso ua mavae, e le o toe maua i le taimi nei. Ae o le aoga o lenei faatuga, e toe fafagu mai ai taaloga pei ona sa tatou i ai i vaitaimi ua tuanai. Ia Tau, e i ai sau faaupupo lava i le faatuga lea si ou tama? Ia, faafetai. O le E le i uma foi ia vaega e pei ona Umi le pese. Umi tele. Ia, manatua foi tatou ia, a kāiga i leitio ia koe ngā pese faapea. Ia, e sease lava kāiga i leitio ona e umi. Ia, ae tāua le, ma le upu foi lele, o le a foi le igoa faapalagi o le tomato sauce, po o le... O le tomato sauce. Fusion. Sweet and salt, ah. Oh, ia. Sweet and salt, ah. Ae sweet and sour. Manaia le Ngai ngai vaega faapena. Puupuu ae malie. Puupuu ae malie. Sa manaia le faalogologo. Sa. Ia, aua a umi foi pe ua ua le manaia se faalogologo. Ma ua le maua le agaga o le pese. Maua foi le agaga o le pese. Sa. Ia, ae Ia se i fai sa'u faafetai foi i le a. Ia, saunoa ia lau susuga i le alii pese. Lea ua faaiuiu foi le tatou polokalama ma. Ia. Ia, momoli atu ai foi le agaga faafetai i nai ou aiga i Samoa, i matua foi ma tuafafine foi, ia uso foi ma faitoalua foi ma fanau ua faafofoga mai foi i lenei itula o le polokalama. Ia, faafetai foi mo fautuaga ma timaiga foi e faaaloalo ai foi i luma le taleni. Ia. Le gata foi i lea, ia, o nai uo foi ma paaga masani i luga o upega tafailagi, ia, o lo o lagolagoina foi ma ia tele foi o faatuga, e gata foi i lea, ia, e fiafia foi i pese ma taleni foi o lo o tau atinae i lenei foi vaitaimi. E momoli atu ai le agaga faafetai ma le faamalo. Ia, ae sili foi le faafetai i le uso ia Ese, DJ Record, ia, mo le lagolagoina foi ma le pueina o pese ma tuufaatasiga. Ia, e le faigofie foi le le tiute foi ma le galuega o lo o feagai foi ma le uso ia Ese ma Moni. Ia, faafetai foi i nai aiga i Niu Sila. Ia, lea foi ki uma le polokalama, lea faatoa manatua atu le toalua ma le fanau. Ia, e faafetai atu ai foi ma faamalo foi i si ou toalua. Ia, o lo o matamata mai foi i le fale, ia, ma si au fanau i le support ina foi o lau taleni, ia, gata foi i lea matua si ou toalua, ia, ma nai uso foi o lo o matou mafuta foi i lenei vaitaimi i lenei atunuu. Ia, ma le tele lava o i latou o lo o lagolagoina le taleni pese ma fiafia foi i nei faatuga. Ia, ae i ai foi ni vaega foi e le tautamalii i la outou foi faafofoga ma faalogologo foi i le tele o fatuga foi, ia, e tonu lava le tagata i ona lagona ma ona foi manatu. Ia, e i ai foi le sasi i le isi taimi. Ia, ae faamoemoe o le o lo outou fiafia ma lagonaina foi ni fautuaga po o ni nai vaega e timai foi o lo o tuuina atu foi i fatuga ma ma pese e aoga foi mo tatou aiga, ia latou i lea o tatou taitoatasi. Ia, faamalo foi i le uso ia Tivai. Ia mo lenei polokalame matagofie, aua ana toatele o tagata e faalogologo i pese a latou te le o iloa le uiga. Malie lava. Ia ae ua avea le polokalame matagofie, ia mafai foi ona faailoa ai foi le uiga o le pese ma le ma le lagona foi a lea na tusia. O le ala foi lea e momoli atu ai foi le agaga faafetai i le uso ia Tivai, ia ma si ona faletua foi e tusa ai ma lenei aoaoga matagofie. Tai uso. Ia, mo i latou o lo o faafofoga mai, ia, o lo o manaomia lenei auaunaga, ia, o lo o faatasi ai ma le uso foi ia Tivai. O lo o i ai foi ia le page foi i luga o le Facebook, ia, e maua ai foi le uso ia Tivai, ia, e gata foi i lea, ia, faamalo foi ma faafetai i le uso pese foi, ia, ou te iloa foi ua lauiloa foi lenei uso Kalifa foi i luga foi o upega tafailagi ma le YouTube ma so o se vaega ma tafa foi o lenei lalolagi i aga foi fatuga ma Tai uso. Ia, e momoli foi le agaga faafetai i lau susuga ma le faletua, tusa ai foi ma le tatou mafutaga i lenei itula o le afiafi. Ia, o sau lea faaopoopo atu ma tala mulimuli i lenei afiafi. Manuia mai le Alii i vaega o totoe o lenei polokalame. Malo. Malo lava, malo foi ia oe le uso tau, aemaise foi le polokalame matagofie o lenei afiafi. Malo foi i lau susuga i le afiafi nei, i le share ina o au fatuga i le i le mamalu o Samoa o lo o maimoa mai foi. Ia, o lenei itula Samoa, ia, momoli atu foi faafetai taele o lou nei fatu ia Tivai aemaise foi i le uso ia Tau ona o le maimoa mai i lenei polokalame, o le tatou polokalame lenei, o le tatou episode 3 lenei o Oe ma lau Fatuga. Pei ona fai atu i se taimi ua sola, o le tatou polokalame e faaauau ai i vaiaso taitasi. O le tatou polokalame foi e leai ni mea fomo e fai. Polokalame a tatou e leai foi ni set time, a o aso lava ia o le aso Faraile ma le aso Toonai. Tatou le taimi lena o le tatou polokalame, ia tulitao mai le vaiaso fou, ia po o ai foi o le a se tama pese po o se taine pese, e faapea ona tatou faatasi atu i le afiafi. Ia, pau lea, ia, Nefa. Ia, ou te manatu ua le toe i ai ni upu. Ia, pau lava le agaga faafetai, e momoli atu le agaga o le faafetai i lau faafofogaaga Samoa, i lau sila maimoa mai ma lou talia o i matou i tonu maota ma laoa, pei lava ona e sila maimoa i le faalauiloaina o alo pepese o le tatou atunuu o le Susuga ia Tau Sitaoa, o lea o lo o faia ana fatuga aua le molimauina e si o tatou atunuu o le taleni pese o lo o faapena ona faalauiloaina e le gata i Samoa, Niu Sila nei ae so o se tafa o le lalolagi. E momoli ai le agaga o le faafetai i le Susuga ia Tau, aua foi le atinaeina o lenei taleni aua le faafiafiaina o le mamalu o si o tatou atunuu. Momoli foi le faafetai i le uso ia Ti, Tivai, ia ma le polokalame matagofie e pei lava ona outou sila maimoa i luga o upega tafailagi, ia pei ona saunoa atu le Susuga ia Ti, o le a faaauau pea lenei polokalame aua lau maimoaga Samoa, o le a faatalatanoaina ai nisi o alo ma tama fanau o si o tatou atunuu o lo o latou faia lenei taleni o le pese. Ia, ae i lenei la itula, ia, momoli atu ai le agaga o le faafetai. A i ai foi se mea ua sala pe paopapa i lau faafofoga mai Samoa, ia, matou te matua atu i ina e pei o le upu faa-Samoa, ia, matou te talitonu o oe le matua faitama, ia lafo i nuu le aina pe a tusa ai ma outou finagalo. Ia, i lenei taimi, ia, ua faaiuina le tatou polokalame, toe tutau mai i le vaiaso fou o le a muamua, o le a toe i ai foi se isi tatou faatalatalanoaga faapenei, aua lava le faaauauina o le tatou polokalame. Ae i lenei taimi, ti, tau, ia, ua leai se isi mea. Ah. Se isi mea, ia. Ia. Tai lava. Faasoifua ia, Samoa. Faasoifua ia. Atunuu. Ia, manuia lava le afiafi.